pas, ne bougez pas. Voilà. Ah, bonjour Claire. J'avais dit que là, j'ai... Voilà. Bien. Le président de l'Union nationale des combattants de Paris. Le président de l'Institut de la Maison de Bourbon. Le président de l'Association pour le 15e centenaire du baptême de la France. Dépôt des gerges par le président de l'Association universelle des Amis de Jeanne d'Arc. Le président de l'Union nationale du combattant de Paris. L'Institut de la Maison de Bourbon. L'Association pour le 15e centenaire du baptême de la France. Prière à Jeanne d'Arc. Ô Jeanne, en ce jour béni entre tous, au temps de l'été, environ l'heure de midi, le ciel vous a parlé, et le prince des légions célestes vous apprit que c'est grande pitié en ce royaume de France. Ô Jeanne, quittez encore les marches de votre Lorraine, venez encore en notre pays. Vous êtes toujours chez nous. Vous êtes toujours chez vous. Car le béni royaume des lys, qui perd tout et même son honneur, a tant besoin de vous. Plus que jamais, la France est envahie de tous côtés et, comme entrée dans une drôle de guerre, l'autorité est bafouée, la misère s'installe, l'éducation s'effondre et la famille et la justice, la maladie affranchit nos frontières comme traînée de poudre à canon. Et même notre langue devient l'enjeu d'un combat véritable. Ô Jeanne, vous nous avez réaffirmé la distinction vertueuse du temporel et du spirituel et leur respect réciproque. Mais la France aujourd'hui, laïciste, se retrouve au cœur de l'offensive politico-religieuse totalitaire contre l'Occident, comme un centre de gravité à conquérir. La fille aînée de l'Église, au premier rang, est plus exposée aux coups du malin. Elle devient repère des incivilités, de l'oubli de Dieu, de la haine contre elle-même et de complaisance, voire de collusion entre certains de ses fils et l'ennemi de l'extérieur qui s'introduit peu à peu dans tous les milieux et les rouages du pays, à commencer par notre jeunesse. Revenez, ô Jeanne, dans l'éclat de vos 17 printemps, et que Saint Michel
prince de la milice céleste, vous aide, comme il vous a aidé à reprendre la tête des armées du jeune dauphin avec Sainte Catherine et Sainte Marguerite, vos fidèles conseillères. Redonnez l'espérance au cœur qui doute, réaffermissez les mains qui tremblent, redressez les genoux qui fléchissent, mais agenouillez les orgueilleux et éclairez les regards pervertis de ceux qui inversent le bien et le mal. Jeanne, patronne en second de la France, donnez-nous de votre fierté, de votre courage et beaucoup de votre intrépidité. Aidez, nous vous en prions, aidez notre pays à retrouver sa force et sa foi, et de surcroît la paix civile. Aidez nos dirigeants et nous-mêmes à vaincre nos peurs sans cesser d'aimer, sans cesser de servir Messire Dieu le premier. Père tout-puissant et miséricordieux, vous appelez toutes les nations divisées par le péché à se rassembler sous le joug très doux de votre Fils bien-aimé, Jésus, le roi de l'univers. Nous croyons que seul votre esprit pur et de vérité peut renouveler la face de la terre et tout restaurer dans le Christ. Qu'il vienne au secours de votre patrie qui vous offense et s'éloigne de vous. Faisant appel à votre miséricorde infinie, nous vous demandons pardon pour elle. Quant à nous, ayant une fois pour toutes remis à Notre-Dame ce que nous sommes et ce qui nous appartient, nous confessons nos infidélités et nous reconnaissons que la conversion de notre pays passe par notre propre conversion. Nous confions à Marie nos prières, nos pénitences, toutes nos actions, qu'elle nous garde du parjure et de toute faiblesse. Père tout-puissant et miséricordieux, nous vous en supplions, sauvez notre pays. Cœur sacré de Jésus, ayez pitié de nous qui mettons notre confiance en vous. Cœur immaculé de Marie, intercédez pour nous. Contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant élevé, l'étendard sanglant élevé. Entendez-vous dans nos campagnes mugir ces féroces soldats qui viennent jusque dans nos bras, égorger nos fils et nos compagnes. Aux armes, citoyens, formez vos bataillons. Marchons, marchons, qu'un sang impur abreuve nos sillons.